Azul, aql-i Télé Kabyle, aql-i ssawḍeɣ-d ar temdint tajdidt n Tizi Uzzu, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ttṣawer akini dakini, ladɣa lǧameɛ ameqqran n temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ sennig-s, i tettwalim akkagi. Voilà. Mazal ad neṭṭef ttṣawer ar zdat. Voilà, ça redémarre. Nouvelle ville. Télé Kabyle. Ɣef lxiḍ i nleḥḥu. Voilà. Ufiɣ-d xeddmen dakini, stade dakini. Xeddmen-as un mur neɣ d acu akka. D aɣerbaz i ukessar-agi. Ad tissinem la ville, tamdint n Tizi Uzzu. Ajardin-akini, armi d melmi i t-fetḥen? Xedmen-t, yettwaɣlaq. Voilà, attan la gare. Nteddu ɣer la gare. Tura ttṣubbu ɣer la gare. Wa ttṣawar, ad nettṣawar l'autoroute. Ṣṣbeḥ-it amek i d-tili. Voilà. Mbeɛd ad s-id-nexdem lmusiqa i la vidéo-yakini. Musiqa YouTube. Ha-tt-an l'autoroute. C'est une voie d'évitement, lḥaqiqa, n temdint n Tizi Uzzu. Hat. Ṣafi, hein? L'autoroute, la gare. Et puis la gare.